fifrildi bara. Bara gaman. Hann er gert þetta áður. Þekkist vel. Ég bara er að bíða spenntur eftir að sjá alvöru mann og alvöru hest koma í brautina. Það er bara svo laus, það er tilhjókum bara. Mæður ekki að bíða í Íslandsmeistari í gangi. En því sem þér er snakkjótt á hlýs, byggjum við nýtt af það við erum hérna í stage 6. So you get here. So this is the first piece of the right. The other life, Oliver Eagley, this one.